Like the moon and the sun. She is worth more than gold. Like the stars in the sky. She is worth more than diamond. She is worth more than silver. Special kind of woman. Oh yeah. Imama ya bụ ya. Ngozi Chukwu bụ nke ya. She's a virtuous woman. Maka na ezi nwanyị dị ụkọ. Oh yeah. Ịma mma ya bụ agwa ya. Yeah. Ngozi Chukwu bụ nke ya. Oh no. She's a virtuous woman. Maka na ezi nwanyị dị ụkọ. Ninkushwera n'empeta egi. Nshwera n'empeta egi. Ninkuha ekitiinisa n'omubiri gwangye. N'ebintu byangye byona eby'omu Omu iziina rya Tataitwe, ery'Omwana. Omwoyo Orikwera. Amiina. Ogoni dị mma na kwunu dị ya n'iru, obi dị ya ihe ugegbe oyibo nwa m nnọọ nwanyị manarị ya onye ọma m si mụ jisi ike n'ọlụ emesi ọ ga-adị mma. Ịma mma ya bụ agwa ya, yeah. Ngozi Chukwu bụ nke ya, baby mo. She's a virtuous woman. Maka na ezi nwanyị dị ụkọ. Ịma mma ya bụ agwa ya. Ngozi Chukwu bụ nke ya. Yeah. She's a virtuous woman. Maka na ezi nwanyị dị ụkọ nọ. Oh, yeah. So beautiful. Oh yeah. Thank God I found you. Yeah. Imama ya bụ Imama ya bụ ya. Yeah. Ngozi Chukwu bụ nke ya. La la la. Ebe. She's a virtuous woman. Yeah. Abagore baitu b'eri izooba, abazaire baitu, enju y'ekanisa, abebembezi ab'eihanga eri n'abagyenyi baitu mwena omu biti byanyu n'abashemererwa. Amaziina ni Fiona Sabiiti, ndi munyaanya Onesimus. Mukama waitu asiimwe. Izina ryangye nibanyeta Aneta Mpuriire. Ampuriire n'omushaija wangye Kada eryo ni Kadada erya tata. Nyowe amazina ni Superintendent of Police Rutambika Tyson. Owaitu ni Buhweju Onesimus. Tindi expert omu bushwere. Aa, kwonka nabuhitsemu emyaka 4. Nyowe n'omukyara wangye Prose tukatonganaga ahabw'engye wanootaaha obuserikare enyota bitarenga aha gate. Wahika omuka nooba daddy, sweetheart, bi. Kandi ijuka ekintu eki nsaasira. Amazina Mutaigwa Erika. Mbwenu obushwere Onesimus n'omukyara wawe. Obushwere ni nk'oku okutandika orugyezi. Haza orutandike gye. Orubuge gye. Okurubuga gye noija kugira rukundo aha mukazi waawe. Kyeki? Ku okunda omukazi waawe waamukunda gye bitari ebyo by'okuranzya oku n'oku, orugyezi nooba waaruheza hatarimu kubangaanisa. Mukama waitu asiimwe ahabwawe Onesimus. Nikyo banyetera kada, ninduumira abaishiki niinye mukuru. Onesimus waatureeba turi aha otwanjurire omukyara waawe atumanye. Nyowe ndi kada ku akwija nimwegyesa eby'obushwere. Joyce na batabani baawe. Orikwanga ngu otafa akuhe ente, kwonka orikukukunda akuhe omukazi. Nambwenu nimanya ngu egi sande iwe na Elma aha mubaire nimunyurirana nimusheka nimugwisa akagwe. Elma n'owangye, Elma n'owaawe. Manya obwo twakamirana, manya obwo twatahirana. Ruhanga waitu asiimwe. Mukama waitu asiimwe, nyowe ninsiima Ruhanga munonga ntaine bugarukiro ahabw'ebi. Ninsiima abaana mwena, nsiima mukuru wangye kuboorora gye mukamuha ekitiinisa kandi mukagarura ekitiinisa kya muzeehe omuka kikagumamu. N'ebyo bikye, omugore waitu twakuha ente. Onesimus, ku oraatungye omwanya, oije nkurondere enimi y'okubiikira. Mukama abampeere omugisha, abiheereze obushwere burungi, obu waakwata embibo y'amaini eitaka waatunga. Ssebo mukadde wange ntumiddwa eri muganda wo Andrew. Tasobodde kubeera wano, emirimu gyamukutte naye aŋŋambye akuwadde ente nnamba ssebo. Tweyanza nnyo tweyanzeege. Eky'aha muheru nyine eka ibiri, Buhweju na Bunonko. Ahu orikwenda oije nkuhe ente. Thank you very much. Mbwenu ribahamye ku oraarugye omuri ebi ebi orimu, oije oze owangye nkuteeteye nk'oku omugurusi ateeta omwana. Waahurira? Ku eri ente ogitware, ku eri eiguru oryekorere. Itwe titushoroora, nikyo ntagambire nti zoona n'eza famire kwonka abaana aba abozaire na Allen, abaana ni bashatu n'ente ishatu then Allen eya kana ahu orayende oziihe aha z'omu kibuga kya Liz webare. Onesimus erizooba yankuza, yantoorana omuri bakuru bangye boona ngu muhere speech. Tindikumanya yaaba yandeebamu ki, kwonka ningira nikwo yaakikunda. Omu baariimire omukazi nkaba ndimu, niwe ogwo ou twabareetera erizooba, Liz twakwakiira, twakushemererwa, tuza kukutetsa. Hati omwishiki wangye Nyowe omu bushwere naamaramu emyaka 50 n'egi n'eshatu omu bushwere 53. Mbwenu eby'obushwere bigumire ni birungi nibinda nibishaarira but ku orikuba patient kandi waagira rukundo byona ni busha noobirabamu. Mwebare munonga ija nkuheereze ente nshutame. Naakuheereza ente, hati nkagiheereza mwene maju guriya anga kwija kugyakiira, aine nyingi, mbwenu iwe oije ogyakiire. Naakuha ente kishaija n'omukyara waawe naabombekyera. Baitu shi ente za kunu zo tiijuga omu muzindaaro? Hariho ki? Ente yangye mugijugise, ejuge ndikafamwe. Kugonza nyimwaze mbaire ntariho, ku muraarye omuri ebi, naanye mwije mbiheereze ente. Onesimus, notureeba tutaire entambwe and you know our motto. Liz, you have entered a very strong family, very very strong with a very very strong foundation. Kwonka eki ndikwenda kukugambira nk'oku abantu bakugambira, nitwija kukukyesa. Ota stressinga Onesimus, kandi Onesimus ota stressinga Liz. Titukustressinga abakazi baitu. Niinyenda kusiima omukazi wangye Madamu Liz. The beauty ei murikureeba aha, that is not her, the beauty is inside. I'm telling you. She is kind. Obwire obu naamara nawe, I don't think ngu nyine omukazi ou nkuza kuregretinga. Kitari oku naamumanyire okuruga aha kuza Nyakashaara Kiruhura harimu abakazi baingi munonga. So it is between us, me and her. Officers! Chemwa kitarane, kitarane chemwa. Turaza kwirira agatonda, tonda, turaza kwirira agatonda, turaza kwirira agatonda, tonda. Officers! Acho heshima mbele, heshima mbele tu. Egyo ni saluti ya Onesimus ndiyoyo. Officers! Taosha kitarane, kitarane lucha up. Up. Sinaguhisha amadeni wankunze ukundi ibyanjye ni ubizi. Up. Up. Officers, mego pande. Mwili, legeza. Cyangwa nuko za stab zazinrye mpora ndi ready. Yeah. Wankunze nta money, nta body, nta kiniki, yeah. Cyangwa nuko za stab zazinrye mpora ndi ready, ready. Anytime you want me, call me. Uranyirahira no mu bandi, ndagukoma fasi ububandi. Afrika ino baranzi.